Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel YouTube TVRI Bengkulu dan nyalakan lonceng notifikasinya. Saudara, satu unit rumah di Kecamatan Pondok Kelapa, Bengkulu Tengah rusak Senin sore kemarin akibat hujan deras disertai angin kencang. Hujan deras dan angin kencang merusak atap rumah hingga meteran listrik. Satu unit rumah di Desa Pondok Kelapa, Kecamatan Pondok Kelapa, Bengkulu Tengah rusak bagian atap dihantam hujan deras dan angin kencang Senin sore kemarin. Pemilik rumah, Chandrawati, mengungkapkan kejadian tersebut berlangsung sekitar pukul 5 sore. Angin menerbangkan separuh bagian atap dan ikut melepas material listrik di dalam rumah. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini. Pemilik rumah diketahui masih menempati rumah terdampak. Jadi jam berapa kejadiannya tuh? Jam 5.17 pas lagi kencang-kencangnya angin badai itu, puting beliungnya. Iya. Posisi kita cuman waktu itu? Posisi masih dalam rumah. Ada enggak kerugian enggak? Kemudian masih cuma ini aja, ya, meteran lampu jatuh ke bawah, terus pisangnya sama kayu terus terangkat ke atas, dan aja. Kepala Desa Pondok Kelapa, Alam Syah, mengatakan pihaknya telah menyalurkan bantuan darurat terhadap korban, baik material maupun kebutuhan lainnya, yang berdasar pada dana taktis desa. Saya belikan seng 1 kodi, saya upah tukang 3 orang, kenek 1 orang, dan paku, berikut paku seng sesuai dengan kebutuhan apa yang dibutuhkan di lapangan. Supaya rumah itu, kalau bisa sore ini pun itu sudah selesai, karena itu sifatnya kan termasuk agak cepat sedikit kerjanya gitu, agak darurat. BPBD Kabupaten Bengkulu Tengah menyatakan angin kencang dan hujan deras yang melanda Senin sore kemarin berdampak terhadap 1 unit rumah yang rusak, sedangkan 2 pohon tumbang. Dilaporkan tidak ada korban jiwa dari peristiwa tersebut. Dari Kabupaten Bengkulu Tengah, Dedi Irawan, TVRI Bengkulu melaporkan.